Напередодні Нового року відбулося свято для наймолодших одеситів. Вже за доброю традицією, за підтримки Української морської партії Сергія Ківалова, дітям подарували справжню новорічну казку. У прикрашеній залі дітей чекало неймовірне святкове шоу. Дід Мороз і Снігуренько водили з ними хороводи, співали пісні і проводили безліч цікавих конкурсів. Кожна дитина поринула в магію чаклунства на цьому святі. Весь город съехался сегодня к нам. Здесь присутствуют и дети, которые, знаете, многодетных семей, не все имеют возможность сегодня купить билет на елку, пойти куда-то в театр, посмотреть представление. А вот мы своими силами все сделали. Посмотрите, какое у них хорошее настроение. Они искренне радуются. Поринути в новорічну казку мали змогу діти з усіх районів Одеси. Яскраві чарівні персонажі, запевні танці, не залишили батьків байдужими. Нам дуже подобається, музика зажигательна. Ми вже не перший рік приходимо. Спасибо большое, що приглашаєте нас. І не тільки праздники, а й якісь там у нас активісти у нас во дворі дуже багато допомагають нам. Тому спасибо вам большое. Дуже хороший праздник. Большое спасибо Сергію Ківалову, деткам очень нравится. Детки довольны, детки в восторге. Мне очень понравилось. Я никогда не была раньше в академии юридической. Во-первых, мне очень нравится сам праздник, настроение. И вот как все обустроено для людей. Мне понравилось. Для малечі популярні персонажі мультфільмів підготували безліч цікавих конкурсів і танців. Маленькі гості також підготували яскраві костюми та новорічні привітання. Мне очень нравится этот праздник, аж в сердце попало. Так красиво. Больше всего мне понравилось то, что здесь раздают подарки, здесь очень много концертов, здесь всякие персонажи из мультиков. Здесь мы веселимся и играем. А что тут есть? Какие тут персонажи есть? Эльза и Олаф, и Дед Мороз. Я жила этого дня, чтобы пойти под спать. Шоколад встанет. Кінці грудня Українська морська партія створює справжню казкову атмосферу для всіх одеситів. На свято також запрошуються вихованці дитячих будинків, діти з малозабезпечених та багатодітних сімей. Ми не тільки тут збираємо дітей. Наші студенти, наші працівники, я виїжджаю в дитячі дома. Вони ж теж чекають подарунків. Вони теж хочуть, щоб їх помітили, щоб їх поздравили. Я іскренне хочу поздравити не тільки тех детей и родителей, которые присутствуют сегодня на нашем празднике, всех детей нашего города, всех жителей нашего города и области. Хочу пожелать самое главное, чтобы они были востребованы, чтобы они были здоровы, чтобы в их семьях, в их домах была любовь. Наш руководитель Сергей Васильевич Ківалов, руководитель морской партии и в целом фракция, всегда огромное внимание уделяет нашим детям, подрастающему поколению, будущему нашего города и нашей страны. И в зоне нашего внимания, помимо всех детей, но также и малоимущие, сироты, те дети, которые в силу определенных обстоятельств не совсем, так сказать, балованы судьбой. И мы им помогаем. У нас есть ряд социальных проектов, которые мы успешно реализуем. Сегодня здесь они тоже вместе с нами отдыхают, встречают Новый год. Проводить подобные дитячі свята уже стало доброю традицией. Наприкінці свята каждый маленький гість отримав солодкий подарунок. Сегодня мы поздравляем с Новым годом детей. Детей всех районов, которые находятся в городе Одессе. Вы знаете, это тот праздник, который независимо от политической ситуации в стране, в городе всегда будет, и мы всегда будем его приветствовать. И также детки Малиновского района, в частности, от общественной организации «Будущее Малиновского района», от многодетных семей, просто жители Малиновского района, посетили сегодня этот замечательный праздник. Мне бы хотелось бы присоединиться к поздравлениям, пожелать сім'ям благополуччя, щоб наші діти нас радували. Крім цього, депутатська фракція морської партії в Одеській міськраді опікується дітьми сімей загиблих співробітників правоохоронних органів, дітьми-переселенцями, онуками ветеранів-підводників, а також вихованцями будинків-інтернатів. Адже кожна дитина повинна отримати підтримку та турботу.